Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕны. Анкарайы байгом кодтой ирон ӕвзаджы клуб. Архайын дзы сӕ бон у, ирон ӕвзаг базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Къорды ныридӕгӕн архайы авд адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты Турчы цӕрӕг ирӕттӕ. Уроктӕ арӕзт цӕуынц къуыри иу хатт. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыртӕ рауайынц цымыдисаг, ахуырдзаутӕн хӕдзармӕ куыст нӕ раттынц. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ныхас фӕкӕнынц ӕрмӕстдӕр иронау. Мах аныхас кодтам уыцы ирон ӕвзаджы клубы иу архайӕгимӕ Турчы цӕрӕг Нӕхъуысаты Мелекимӕ. Байхъусӕм ма йӕм. Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕн ахӕм курсытӕ сты тынг пайда. Турчы цӕры бирӕ ирон адӕм ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ зона йӕ райгуырӕн ӕвзаг. Мах стӕм ирон. Кӕд Турчы цӕрӕм, уӕддӕр не взаг нӕ рох кӕнӕм. Фӕнды нӕ ацы къордмӕ цӕуӕг адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы практикӕйӕн ис хорз фидӕн. Ныр уал стӕм авдӕй, фӕлӕ тагъд рӕстӕг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнинаг стӕм. Турчы ирон адӕмӕй Ирыстонмӕ бирӕ саламтӕ ӕрвитӕм, ирӕттӕ размӕ.